Hello, hello, viewers jouse, kahin lem kit uve. Tujam phat na hi lasah ho hitalouvin na, phat masa lang peh a community page a, Q&A tia, koi tabang, keini ka thu hin, ama thu hin, kei thu hin, thu dong nom jouse nan doh thei u ahi tia kahin sei chu. Question tampi nan bol uvin, thudoh tampi nan nei uvin. Hiche chu vai kei ta hijongle, tuni phat na hi donbutna kahin nei lhon ding ahin. Ipi hile, hiche a question hin dong ho chu aban ban a donbutna hin nei jeng u te o. Amasapen a dinga chu koi ham? Gin Golen Chongloi. Na love story hon in seipeh vo, lovely couples. Keini love story chu hile, heu jeng in na, kahung kihetto na tia kahung kichen chu hi jeng in. Sao thimpi a hung sei thei hi val, kisei le sao val ding ahin. Hichan chu hi mai tante o. Thethem Doungel, u teni na loinu chun amai chu ipi anu ji ham, angou set in, ken jong kaman nom e, neihin seipeh thei hon dia, please. Seipeh o, ipi naman ji ham? Sunscreen bou e. Sunscreen man ji dan e. Le abana chu. Mangminsang Sitlhou na. Kum ijat nakingai hon ham? And nakingai sung hon a vei ijat nakikhen man hon em? Kum tile, kum lhing pon na, kum lhing lou hin kakingai hon chu. Kingai sung hon a chu kikhenna ho aumpoi. Abana chu. Momoi Kipgen, ken kadoh nom chu ahile, najinu min number 2 hoilai ho ham, number 3 kum ijat hi ahitam, nakilom hon vale ati. Najinu min tile. Najinu min ati. Namin kisei u. Kei min Lamhoichong ahin, hoilai ho ham tina. D Kotlen, Aitiro lang ahi e. Kum ijat nahitam? Hi ahitam ati. Kum ijat kahitam chu gaseipeh o, kum ijat hi ahitam ati. Kum chu, kum 25, 25 years ahitai. Nakilom hon vale, te kakipah hon e. Bana hi amin umlou pi ho chu koi ham. Naloinu chu hoilai ho ham chule amin het nom aume. Kahin sei hon tai na chu chu. Sasat Lhungdim. Tutu a hi insung mi ijat nei vam, ijat nei vam ati, ijat nahiu ham ti dan ahi na. Chule na number jong kadei ati. Tutu a insung mi chu hile, kakithe che ta na, tutu lai in a um hile, mi ijat nei vam, one, two, three, four, five. Mi nga kahiuve. Mi nga kaum uve tutu hin. Thangminlun Khongsai. Bro, najinu in nakichen hon masanga ex ijat anei man em? Chule nangin jong ex ijat nanei man em? Nakichen hon masanga ati. Nanga kasei masa no ijat nanei ham? Kei na chu kidong pu. Ale, ama chu sei nom lou hijongle chu tan tin kia chu hile. Thum ham hile kilom e. Kei chen tapoi. Choi Haokip, iti a nakichen hon a cha iti le nanei hon ding ham ati. Kakichen hon chu hile March date 5 chu nikho a chu kichen hon hin na. Cha chu hile, kihen ahipoi. Bana Choi Haokip mama. Najinu chu nadei mong mong hinam? Nge, kadei mong mong e. Seikhohao Haokip Kuki. Kum ijat na nakikhih lhon em? Nangni nupa chule kum ijat jat nahi lhon tam ati. Tua kasei masa ma chu 25 ahin. Kei 29 kahi na. Cha chu kum ijat na khih hon am ti chu nang kihet to. Haopu Lunkim. Kum ijat nakingai nung hon a nakichen lhon ham chule cha ijat nei lhon tam bro? Kum chu le kum lhing pon na, kum lhing lou hin. Ale. Cha ijat nanei lhon tam ti. Cha vang kanei hon naipoi. Ani kahet lou, naloinu chu kavet nom e, hoi jong hoi hin. Kipa aume, bana. Nei suan tak na, najinu te chu ucha ijat u ham, chule nang jong ucha ijat nahiu ham, mi upa or mi naopa ati. Nang ucha nahi, ijat nahiu ham chu chu ucha mi thum kahiuvin, chule nangho a jala. Keiho ucha mi sagi kahiuvin. Abana chu ipi ham question chu. Mi upa or mi naopa ti. Mi naopa kahi e. Hoineo Simte, naloinu akhomin le ucha ijat hiu ham het nom aume. Kakhomin chu D Kotlen ahin, chule ucha chu mi thum kahiuve. Tingcha Vaiphei, Koi khu nahi hon ham, najinu lasah them e, hung machal jing hon in. Ka khu chu hile S Mongbung ahin na. Kipa um e. Kholpi, ka ngaisang teni hung machal jing hon o chule. Ken kadoh nom chu ahile naloinu hi kum ijat hitam chule hoilai khu ho ham. Bro, aphatna le athusei thip dan hi miching tah hidin kagel e. Kipa um e na, tua nan doh chu. Jo chan kan donbut chu hitai o. Boi Neo Haokip. Kum ijat nakingai hon ham? Nang le imounu u kum ijat? Imounu u kum ijat ham ati. Tua kan sei lhon chu tai o. Minsei Kipgen. Ken kadoh nom chu, itia nakihet lhon ham? Hoilai muna najinu hi nan kimudoh ham? Kum ijat jouva nalungtup u namolso ham ati. La khat hin sakhom lhon o, hung machal jing lhon e ati e. Itia nakihet lhon ham ati e. Seipeh o. Itia ahile. Ningkum a kihet lhon ahin na. Hoilai muna. Hoilai muna najinu hi nan kimudoh ham ati. Akhuva kan kimudoh ahi, akhuva kona. Bana, Michael Khongsai. My question are, na inneipi min ati e, ka min. Amin hin ja seitan na. Itia nahung kihet pan hon ham, o kihet pan a jong kiseitan ningkum hin. Namu masat ni pen ni hoilai mun ham ati e. Akhuva kan mu masat pen hi. Ipi abol pet ta a chu namu ham ati. Ala sah na kamu hi. Amaya thil amel chi ijat anei a. Thum ham khat li ham khat hi di hi a. Ai ma tamtah na um kit he. Akhu uva numeinu te in mai teu chu koi te ham he kati. Amaho in mai nei hi ve na in lhang te ti ti da. Mana Thangmoi Vaiphei ham. Najinu chun ipi me ahon them pen ham, only vegetables lam, sa lam hilou ti. Ipi ham sei ta. Anjou me tam. Anjou me tam ti e. Tamau Haokip ati e, koi ham heu Liancha, nang hi vannoiya dia avangpha loi khat nahitai. Ajeh chu mi ochat thei tah khat ji hoi ji pha nakimu ong. Ken kadoh nom chu ahile, naloinu hi nadongma lah a ijat chan na ham, chule hoilai a nan kimu a itin nahung kingai pat hon ham? Nahin support jing keima from Kukiland ti. Mi vangpha nahi nan ti chu kipah in na. Naloinu hi dongma lah a ijat chan na ham ti. Ijat chan na kahi ham. Thum ham li ham chan ahile kilom e. Bana chu ipi sei ham. Hoilai a nan kimu a. Te chu isei hon tai na. Kan kimudoh na chu akhuva kona kan kimu na. Gousim Kuki, bro, ji nanei hitam chule hoilai ho nahi ham ati hi, ji nanei tam ti. Hinge, kanei tai. Hoilai ho nahi ham? Kei kahi chu S Mongbung na. Ucha mi ijat ati. Ucha jong, jo kasei mama mi sagi kive, mi naopa kahi. Lamja, bro, ken kadoh nom chu ahile, nakichen nilhah hon a chu ipi nagel hon ham, nei seipeh hon o na. Kakichen lhah hon a chu ima kigel pon na. Chule najinei hi, khonunga hi nom in ti nati em ahilouleh ha in ti nati em nagel? Jinei khalou kihi jeh a chu kihelou ahin na. Masanga chu itobang dinmun kitoh dan jong kisei theilou, ipi le hahsatna genthei le nopna hijongle kimaitopi dinga chu kium kahitai. Neneo Lotjem na. Naloinu hi anungah laiya ipi ana bol ham ati. Kisei paipai ta. Anungah laiya chu ama hi oya ana pangin na akho a na. Ti chu hi jeng di dan hi gasei thei chu. Chule koi kho ham het nom mi ti le akho chu le Dikotlen hita na. Alim le achon nemna ho hi numei hina le mounu hinan alhingsel kasai. Koimacha chamkim lou ahin, hilele tulai mou thah ti mai leng. Mou thah ho lah a vetjui thei tah in kamun kakipapi e. Chule nupa khat hinan, kigotna jat chom chom akinei jin, nang tenin itobang plan in chen semna dinga nanei hon em, seipeh thei lhon diam bro ati. Pachatna nan peh chu kipa um in chule, aban chu hema ma plan chu um tei ding hijongle tu dia hin. Hiche chu, hiche ti chu, kisei thei nai pon na. Hivanga chu akigel jing e, ti pa chu asei nom. Lotjim, Lotjim kiti. Bro, na jinu ham ama chu ati. Henge, hi e. Na kilom hon e. Ahin na kilop lou hon na, na neo khat a um e. Na mel hon chu na kilou hon in ucha ti toh na kilou hon e. Ale insung pung le chang kibang na hi lhon ham, full support. Hung machal jing. Ucha vang kilhon pon na. Min vang kilou eisa thei ve na kilou nin sa in. Ale pung le chang chu hile chom chom kilhon e. Kipa um e. Chinu, Chinu Lhungdim. Kin jong na channel ho ka vet ji le vet nom. Vet nom lhon e bro. Kin ka doh nom chu mi upa na hi ham. Neo jo na hi ham ti chang chu na sei ta na. Nang ipi service na bol ham, hung machal jing hon o, love from Delhi ati. Ipi service na bol ham ti. No service. Out of network hi nge. Lalneo na. Lalneo ka hi e, kin ka doh nom chu na jinu jong ahoi in ka kipapi na um hon e, kum ijat na hi hon tam chule na loinu hoilai ho ham ti. Sei chai kit ta na hi chu. Cleven Sitlhou. Ipi chu Uirabasu, happy married life Chongkhu. Cha le nao chunga ahsi jat noiya nel di jat hin nei hon in, na ngei tah tah in sajam jing hon o, na loipa hi kum ijat hi tam. Akum sei ta na. Na che nao khu, na che nao khu ipi ham het nom a um hi ati. Ga seipi tong nang chu ta. S Mongbong na. Vangkho. Hana Haokip. Na jinu chu class ijat chen na sim ham, chule nangin jong ijat chen na sim ham. Ati. Ban la. Bana, na jinu vang aphat tu e, Frank jong ga Frank kit. Chule na nu na pa lhon ipi pi na tong ham, ngaisang ni hon e, keep it up. So, pite ni ti. Ma chu, BA chi chi keu nen na. President sia chai bo kanu, be ti tang. Kanu kapau chu, ima bol mi ong hi di lhon pui. Bana chu koi ham. Sim loi loi jing. Thang Vaiphei, kum ijat jat ni lhon tam, chu sei lhon ta na. Ngailut Media Official, na naopa chu music lamin in support jing jing hon o, DMS ho pianist. Hinge ka support jing u hi, keiho insung min jong na. Albert iPhone, in support jing uvin. Iti ana kichen hon tam bro, ti chang kan sei ta na. Mars chu. Chu amin a kisun ho. Bro, na channel la na thilpha bol ho ka mu jeh in ka pachat lheh e ti. Thihse hol pa, chapang pa hi bang sum hah lai, gal lai tah a na kithopi khu ka pachat lheh e, damsot nin lang. Damsot nin lang ati, nang ati dan. Aha, nang hi ahao din na pha e ati dan. Ap chunga chi pia. Bro, YouTuber ho hi na kihouto u ham, ji nei dinga, Bemtou Thangjam Semboi jong ole, hibang gal lai tah a ole, muchi khai man louvin, esan ten eithat nuvin ti na ti ham. Ka pachat e, nang bon duty post lang jong thal pumin ka mu jap jap jin all round na hi. Na hi nai ta, ta chapa na hi nai, ati. Pi na sei nom ham sei tang a chu lai chu. Kipa um e, duty jong bol lou kho in na, gal lai hi jeh chun. Duty jong bol ding, kichai le, in a bol thei le bol ding, ti pa jong chu hin nalai na. Bana, bro, nang jinu itobang, na kinunga sah nam, ati. Bemtou Thang jinu vang, kisen sah vala kani. Kani behseh a ti ham. A comment a aha dem val jing u khu ti. Kei a nu hi apha nai e, kisen sah, kisen sah ji poi e. Ti chu hi. Kho a kho ahi ti le. Kho a kho he. Chu mi toh kitekah na bol lou ding he. Koima cha toh kitekah thei kei o ne kei. Abe hon an hethem u na hi ka chu. Donbut lou ding chu nop thei a. Kan simdoh pi lhon he. Minlal Kipgen. Loinu jong an hethem o. Minlal Kipgen. Na loipa, na jipa hi na deidan, na lungset dan chomcha in sei din kahin ti me sis ati. Sei o. Chomcha in sei pi o gam chu la. Ka den. Loipa na jipa hi na deidan. Iti lang. Sei ji jong ka he, nei ngaidam ta. Ala bana sei jong ta. Vava Haokip na. Na kilom sel hon e, kin ka doh nom chu ahile. Na loinu chu ahin dalhah na insung langa chu mi u nu ham, or aneo pen ham, ti na. Kei hi mi u nu kahi in. Mi unu kahi in na, aneo pen kahi poi, alen pen kahi in, kei changseh, numei kahi e, numei chang khat kahi e. Nang kichen masang hon a chu ipi atoh ham, lekha sim nalai ham, aban le nang ipi na natoh ham kahet nom e, chule isei chai tai na. Vanei Chongkhong Sai. Nahin ngaisang jing hon kahi bro. Mi upa nahi ham or mi naopa nahi ham ti e. Mi nao. Mi naopa kahi e. Mi naopa. Nakho hoilai ham ti mong bou na. Naloinu kho jong hoilai. Navang pha e naloinu. Amel hoi jin fel jong afel in. Malam hinkho ahung machal jing lhon in ati e. Kipa um e. Thangboi Chongloi. Sir pa ama hi nang dinga na ipi ham, ahoi a number kadei. Kei dinga chu kajinu ahi e. Mangkhu Bro Lencha, najinu hi ipi da hiti nuisat ham chule nang hi iti nakou ji em, nangin jong iti nakou ji em ati. Najinu ipi da hiti nuisat ham ati. Nuiche, nuisat tile ama angaina ahin na. Nia, nuiche. Hiche tah tah hi kadei e. Le abana chu ipi sei ham. Chule nang hi iti nakou ji em ti. Ale iti ikou ji ham tile he o iti ji ahin na. Ken he chong kati. He chong, chong neo kati ji ahi. Lalzahao Lentang, amasapen in jana sangtah kahin pe lhon in, najinei hi nakipah em ati e. Najinei hi nakipah em ati. Henge, kakipah e. Nakipah le ajeh ni hin sei o ati. Kakipana jeh chu akhatna a, kadei kangai a kakipui a, kakichen lhon chu. Khatna hin tin, anina chu, jinei nunga hitia Pathen vahchoi la kasah khomna ho na. Chu jong hi kipana ahin tamtah sei diu min na, nina tile ti chu hinte. Bana ni adoh hi ana. Najinu hi ngailutna gil tah mong mong nei a nakipui hinam ti e. Henge. Chule koi kho, koi gam ham chang kisei ta, gollhang hinkho dalha a pa hinkho a nahung lenlut hi itobang nai mo, nakilom mong mong lhon e, big congratulation kahin bol. Hin jong kasei ma banga chu na, jinei khalou hi jeh chun gollhang a kona upa hinkho hin kilut hin. Hahsatna le nopna hin le kimaitopi jeng a kaum jeng hin na. Chupen chu. Lhingnei Jem, Jemnu Khongsai, kahin kipapi lhon e, kei question chu hile. Najinu hi hoilai ho ham, kum ijat hi atam, chu kasei lhon tai na. Kikim Kipgen, iti kum a nakichen lhon ham chule. Nakilou lhon e, nakilou lhon e. Kahin sei lhon tai na chang chu he, Nei Khongsai hung machal jing lhon o naote ni, na channel lhon kahin vet jing ahi, ati kakipah lhon e. Tomi. Ban sim sim ita question. Iti kum a najinei ham, ati chang idong ikhat kit tai na. Bana, Khannou YouTube channel atin. Nahin hadoh lhon ponge, kahet khel lou le najinei nahi 10 days ho hung val bep ding ahi, ahin na nei hetsah lou vanga. Hah nasa am, nom nasa am, brief diuvin hin hilchen o, het nom aume. Imasang thu ahin haha. Henge, kajinei nahi, hiche comment nabol lai hi ni 10 ho nache bep ding ahin na. Tua vang lha khat ho hung hitan. Anopna hahna chu nanei tin nahet jeng ding ahi bro. Ngamsat, Ngamsat, Timru nakichen lhon hitam, nakichen lhon le namasang lhon ipi pen kibol le nati lhon am ati. Henge, kakichen lhon ahitai. Masanga chu ipi tu dam kisei thei pon na. Phat dungjui hung tante ti ahite. Bana nupa hina malam hinkho ding itobang natup thupi lhon em. U Lencha chule namounu u chu hoilai ho ham chule navang apha e. Tulai mo pha, mo kal a avangpha kisahna ding neitapon. Neitapon ati na ati hi. Ipi nasim ham, kilou ha sim ta. Kahin sim phat kit dam. Nupa hina malam hinkho ding hi itobang natup thupi lhon am ati. U Lencha, chule namounu u chu hoilai ho ham, chule navangpha e tulai mo pha mo kal a vangpha kisahna ding neitapon ati. Kaphatna mo kei chu. Banga kikhoh a. Tup iti le atamin na. Ipi le akidam phot le tup ho chu aban ban um tante. Chule lolhin jong kinei tante. Ngaminlun Jou. Najinu ham o. Gollhang kahin hisah chu la ti. Masanga gollhang kahi a tua hi, ji kanei ta kajinu hitai. Lenpu Khongsai. Sopi naloinu chu ji nei hita jongle la khumsah. O, athem in cha nei boi kah in talent chu manchah sah u apama i a o chu ati. Nge, la khat vang kan khumsah tete de he. Sponsor um pole o, na sponsor te. Bebe Mate, najinu chu athem e, athem e la in kan kipapi e, ati, kan kipapi e, sa jom jing lhon u nani hon, ati. Kipa. Pathen damna eipeh leu kan sa jom jing lhon de he. Najinu in nang nahin dei masat ole kum ijat najol ham bro? Ken kadei masat hin na. Kum khat lhinglou kajol he. Alal Haokip channel. Iti nahung kihet hon a nakichen hon ham, video hin bol jom jing hon o. Love and support from Kukiland. Kahung kihet dan hon le kahung kichen dan hon chun jo kan sei chu hin na. Khat khat hi jeng na, donbut ding dan chu. Ya chu kan donbut lou tai bro. Lhingneihat Haokip, kei din Pakai aphapen e la nahin cover chu kangai nom vare khatvei a chorus seh seh. Hijongle neihin sahpeh thei ding ham ati. Sa tong line khat ham. A chorus ati chu na. A chorus. Kei din Pakai aphapen e, o kei din apha deh e. Ka lampi jouse lang hijongle, hiche kahe jing, eivetlhi jing e, eingailu jing ahi, o kei a din Pakai aphapen e. Theme, theme. Minthang Kipgen, vet nom nom na um lhon e, hung machal jing hon o, kakipah hon e. Hoitam Lalneo Baite, najinu min ipi ham? Chule nani hon a ipi nabol ji hon tam? Kajinu min chu ile hetaven na. No hethei ding Chongneo ahin na. Ipi nabol ji hon tam tiam? Ima kabol chom ji lhon poi na. Tulai tah hi. Tia hi. Kahin mai mai jing lhon e. Bai, najinu min ipi ham ati kit chong dong tana Vaneo Khongsai, U Lencha najinu chu ipi phung ho ham mo, nan sei thei ding ham, nakilom sel lhon e ati. Ipi phung ho kahi ham gasei pi o. Haokip ho e. Haokip ho e. U Len, ken kadoh nom chu ahile, najinu hi hoilai ho ham ati na. Chule amin ipi ham? Hoilai ho ham ti jong chu kasei tan na. Amin jong kasei tan. Kipapi nom lhon e, nangni jal, ipi ham, kipapi nom lhon e, nangni jal in nupa tampin kihilnan mangte inte ti kakinepna hung machal jing lhon o. From Sisipul. Henge, khat ben phatchomna nen tin keini dinga phatchomna hi ma hen. April King, nadongmanu ham? Adanga kamu kha hi e ti e. Kajinu joh ahi. Seiminthang Chongloi. Ken kadoh nom chu, najinu chu hoilai ho ham ti ana chu ta. Kisei kit ta na. Nahung kihet lhon ham kum ijat hitam, love from Kukiland chong isei ta na. Question tam thim in tin na. Ta chu, nang cha cha la sei ta. Neinu Hangsing, ji nanei le na channel jong khangtou vin hung machal jing o ti e. Henge, kaneinu a hung khangtou tou vin ho jal e na. Kipa thu kan sei o. Nun Gangte, nakipui nikho thu hin sei o ati, sei lou de thu. Kakipui nikho thu sei le sao val de hin na. Aban question lang le na sei dong ipi le. Ina kona kache a, kakipui jeng hin na. Kasei ding um pon na. S N Singsit. Kahin ngaisang lhon vale, najinu la khat hin sahsah o, chule najinu hi koi phung koi chang ham, hibanga la sa them na vangpha e Lencha ti. La khat hin sahsah o. La khat hin sah e. Tu, namu diu hin na. Ala sah na ho chu video chu. Chu chu hi jeng ma hin na. Athah jong kan sahsah jing lhon de he. Samu Khongsai, najinu chu I love you ga kiti sah o bro. Sei tang. I love you, sei chai la kichai. Lydia Kipgen Official. Cha ijat nei ding nati amo ti. Cha lang, ache jong kisei dan ten na. Phat dungjuiya te he te jong chu. John Lhing Tuboi. Kei hin doh nom chu ahile, najinu hi koi kho ham? Amel jong ahoi in, fel jong afel in, lasah jong athem in, nang jong mi vangpha nahi, na video jong hung insem loi loi ji lhon o, ngalal um ji e, chule hung machal jing lhon o. Koi khu ham ati chu isei chai in tai na, kakipah lhon e. Thanglen Kipgen, bro, na jinu akimanchah dan hi kavet le minu mantam tah ahi, na vangpha mong mong e, damsel sel lhon in, hung machal jing lhon in. Kipah um e, kakipah lhon e. JR Ko Sapna kiti. Koi ham numeinu hi ati. Donput nu. Koi ham numeinu hi. Kajinu hi Chongneo. Ipi bol mi ham a, akhu khu introduce in bol jing u ati. Adang sei di kahepoi. Dama i um leu pha hi jing e. Akhu chu D Kotlen hi na. Chai ta. Na Kimsima te. Kei kadoh nom chu athum veina a kati dan chu ni vei ka delete ahi ka comment chi athum veina ahi ti sei di tamval an jou le comment khel di ham kati le ale kadoh nom chu ni kijam hon ham ahilou le dan theng nga ham ati hin hin an share pai pai jo kan doh pai di. Ka kijam tho lhon ahi. Dan theng kati dan chu athupi tah a mipi het hi hi jongle insung mi kihoutohna jal a, kihoutohna jal a, maicham hi jongle nasem uva nakichen lhon ham nei seipeh lhon u ati e. Nei poi na. Ga kipui ga kijam tho ahi na. Question hi tam thim a, kan kang jal a kan donbut jing di hi nom na sa nom di. Chule na ji nei jou a pat na video hon kavet nom cheh cheh e, hung machal jing lhon o u teni. Pathen in damna nape jing lhon hen, seikhel um le ngaidam, kakipah lhon e. Kipah um e, Kimsi. Nang comment nan bol jing na, kamu jing e, na pom tho lheh jing e, kipa thu kan sei o. Thangcha Kipgen, na jinu chu budu na lou nehsah in lang bu ngol sah u. Cha. Mimin Kipen ham ipi ma Kipgen ke. Kum ijat na kingai lhon ham, bro? Na loinu jong mi phatah hi, kakipah e. Adang khat chu kale sei lhon ta na. Brother M Lin. Bro Lencha, na damdam lhon hinam? Ken kadoh nom chu ahile, na loinu chu amel hoi toh, lasah thip toh. Ken kasei nom pen chu lungset tah in la chu avel in hin sa kit o, anyway, hung vangpha jing lhon o ati. Ipi sei te? Ipi pen chu kahe lou. Abul a question ipi te? Henge, ka damdam lhon nai. La chu kan sah te lhon de na, bam video lang le kan sah khum kit lhon de. O, ana ngah jing in. Tony Dimngel, na loinu hi le tela na jol ham or smartphone? Smartphone ahi jeng e. Smartphone a na jol ham, nin sei cheh pi thei dem bro ti hi ana sei tai. Ngahboi Chongloi, kum ijat nahi lhon tam chang isei lhon ta na. Heummangboi Touthang, my brother. Kin imadang nadong ponge. Nejong san dinga gollhang lai tah a. Naji nei ham vin ka. Gollhang lai tah a ji nei lou le, upat na ji nei le tah ham chana. Gollhang lai tah a kan ji jeng tai bro. Nang vang nupat teng hung ji nei o. Lamminsang, kadoh nom ho lah a. Kadoh nom ho lah sei chai gam tauvin, leiset chunga koi akhatna pen a nakoi lhon ham ati e. Leiset chunga ti dinga chu nu le pa chu khatna koi lhon ding o. Chule YouTuber ho lah a koi na ngaisang pen lhon ham ati. Ngaisang ti le atam in na hijongle. Imi YouTubers sisi chu ngaisang jing lhon hi o. Kibang cheh na. Sangpu Kuki, an kong ijat naneh ji em ati. Kei nei doh a le kei kong khat. One half. Khatvei hung nui o. Okay. Tu pet na chu ipi nagel am sei o. Ima jong kagel hi tutua hi question tam behseh jeng in adonbut ji jong um ta hi. Kang cha cha la kan donbut jing lhon de. Sopi hung galjam ho. Ipi seipeh nom nanei am ati chu. Ahung galjam tile hiche vena seilou a jong. Ihet deu ahi jeng koima chu nom a hung galjam ahipon. Ipi hile, i umna cheh uva Pathen in damna eipe uvin tin, emilam hinkho uva Pathen in eimupui jing tauhen ti chu. Sopi ho koma kan sei hi achomlam ta. Nemboi Lhous, naloinu toh kum ijat nakingai lhon ham chule, kum ijat jouva nakichen lhon ham chule, najinu chu na first love ham, najinu dia nang chu first love nahi ham, ole cha, ole ijat chan na nahi ham nin seipeh o, ti chu isei soh kei tai na. Sei sa sa ho chu na. Bang bang sei tam thim in tin. Live in la khat in sah sah o gospel la ti e. An sah de chu, an sah de chu. Na jinu hi kum ijat ta mi upa hi ham he u te. Cho kidong kit ta, kisei ta na. Lalboi Kuki, bro ken ka doh nom chu ahile, na jinu hi ibang a la sah them a la khum sah lou ding nati ham. Gollhang ho toh na ginmo ji em? La khat le ni beh vang khum sah ding kati ahin na. Ginmo vang chu ka ginmo ji poi o. Ama nungah ho toh na ginmo ji em ti e. Len sei tong o. Ipi jong kiginmo de mo. Ningchoi Hoi Haokip, artist ana hi ham ati. La khat na khum in na. Official album khat jong na bol in. Artist ti de ha i ham ka he he e. Ti thei jong hi he e. La khat vang ana khum in na. Chu official album ana bol e. Chinei Hoi, kei chun na jinei lam ka het lou, iti an jinei ham in sei u, na jinu mi phat tah ahi, na video hon ka vet, kipa um e. Ka jinei na chu March date 5 ahi na. Kipa um e, pa ta lhon chu. Bro na vangpha e, hibang jipha le o ngei tah na kimu, mi vangpha na hi e, koi khu ham na loinu hi. Bro, khatvei ga kiss u na, na lungset mong mong le. Chu ipi. Chu Benny Khongsai. Na jinu hi toh kum ijat na kingai hon ham? Hoilai ho ham, kum ijat hitam, favorite Kuki actor and actress present a ho. Last but not the least, na jinu hi nangin pha le hoi nati bang tah in, keiin jong hoi kahin sah in, pha kasah e, cha le nao tamtah hin hing hon maitan kakipah e, ati. Pi pi dom. Sei chain ta ku, favorite Kuki actor and actress present ati e. Nang sei ta koi ni khat ham. Ka he e be eng. Bon pa. Ka he. Ka he e. Sei di pen ka he e, bon va na. Bon va ti dan hi. Bon va ngaisang dan hi. Ni kilungset hung ding thu chomcha in sei a, chu ho chu khat kit ta na. Ginal Haokip. Na jinu jong la sah them vale. Kipa um e, na naopa music jilna nei ham, them kasa vale, gollhang ham upa tam ti. Ginal chu upa. Ka naopa chu gollhang ana lai na. Ama chu keiho musician pu e. Boithang the Mongbung. Bro, na jinu seh seh la na sah sah ji in tu chung beh hin sah khom, hin sah khompi o ti. Kan sah khom jing lhon de he. Bro, kum ijat nahi hon tam hin sei hon o chang sei tai na. Hoi kai pa lha ijat na kingai hon ham chang sei ta. Chin Khongsai, ken ka doh nom chu ahile iti a na kichen lhon hitam. La sah them khat ji a na nei hi na kipa em ati e. Hinge ka kipah mong mong e. Na jinu vang mi phatah ahi, na vangpha e bro. Mo hoi mo pha akikha ni tulai. Hinlah na jinu hi number one ahi te tulai mo ho lah a dingin ati. Kiphat lam a um e. Kiphat lam a um e nang le. Kipa thu kan sei o. Ki hi jong le, ka kipah e nang sei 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 in jong. Ninglhing Haokip, bro and sis, ken jong thu khat ka doh nom lhon e, kum ijat na kingai lhon a na kichen lhon ham chule, na loinu hi hoilai ho ham, keima Sasat, Kuki Haika L Village. Ati e. Chu a ka sei ho chu sei ta na. Nemnei, na jinu hi ka vet nom vale bro, la sah jong athem in pha jong apha e, mi vangpha nahi, anyway hung machal jing lhon o, u teni new subscriber. Thank you. Thank you. Bana, Seiboi Kipgen X, hija na nei tam, nei kate. Na sei chai ta sna chong. Lenpu Kipgen. Na jinu, le. Na jinu hoilai ho ham, aphung min le achenna. Ahung ji nei masanga hoilai khu ho ham, penpi ijat anei ham, mi unu ham hilou le. Mi unu ahahna khat toh anopna khat in sei thei ding ham ati e. Sei pai pai. Ka phung min chu hile Haokip hi in. Chule achenna ahung ji nei masang chu, ka hung ji nei masanga ka chenna chule Dikotlen hi in. Penpi chu, penpi ijat anei ham ati in. Penpi pasal ni ka nei e, ka naote ni ahi in, kei changset numei ka hi in, kei alen pen ka hi e. Chule mi unu ka hi in. Mi unu ahahna chu. Insung gentheina jouse kiti le. Ima jouse. Hahsatna jouse. Ahah e, ahah e. Ahahna jong tampi umin, anopna jong umin, asei di pen kahe he e. DG family, bro, nangho koi kho nahi ham ati, chule naloinu chu koi kho ham ati. Ka kho S Mongbung ahin, ka loinu hi D Kotlen ho ahi. Kum ijat nung kingai hon te, Themkip najinu toh ahin, lha ijat na kingai hon ane. Chong kisei chai ta na, kahin ngaisang lhon e, big fans ti le thank you na. Nemboi Haokip, najinu chu lasa ngai ham, alasa nahi YouTube ma kamu kha toh kilou ve ole kahet khel ham kahet nom e. Chule, tua nakingailut lhon bangin hinkho lhum kei in kingailut nan nakan khom jing lhon tahen kipa um e. Najinu hi lasa ngai ham, alasa hi YouTube ma. Enge namu kha ding ahin, asei pi. Enge, namu kha ding ahin na. Lamhoichung Haokip tin YouTube ma ga type le chun mu jing in nate. Messi Naopa Officer. Bu hi ipi bola aneh jiu ham chi bou kadoh nom ahi. Bu neh jiu na chu het chu hi nge na, bu neh lou le tha umlou. Mangtou, hinna kini hi. Mangtou Thangkim kadoh nom chu insung mi ijat nahiu ham, kan ngaisang mong mong e chule Jaikim toh nakho u kibang ham ati e. Kibang ham. Henge, kibang e. Mang hoiya kona nahung kihet lhon doh lhon ham ati e. Kahung kihet doh na lhon ti le. Fana kona hi nge na. Alasahna a kona. Nakimu masat pen e Fana chu khat le khat hoilai pen. Alasahna kati chu. Alasahna kati chu. Khatvei YouTube ma kavetna le alasahna khat kamu na. Hicha a kona chu. Kan het doh a, kan khol a, hitia chu. Tuchan a kahung che lhon e. Chu, ama chu tamtah doh chu. Nakimu masat pen ni lhon a chu khat le khat hoilai pen chu nakivetto lhon ham ti e. Kivetto jeng ahi na. Nang ni lah a koi jo in kichen ding thu nasei masat pen lhon ham. Ken kan sei masat ahin. Nakichen ni lhon a chu ipi nagel doh lhon ham. Nang kigel doh dih poi kei vang chu. Lunglai asi ati ham. Kum ijat nahi lhon tam ti chong kisei ta. 25, 29. Benjamin Khongsai, an naneh tam kadong ti mo. An naneh tam. Enge. An naneh tam. Sei Touthang. Na o angei jin namel jong ahoi jin. Kum ijat nahi tam chule na o ngai talent hi ipi lam dola man ding nati am chule nakhumin tulai tah a ipi ti ham chule nakhumin tulai tah a ipi nabol ji hitam ji dinga itobang pasal nadei am chule na favorite curry ipi ham kakipah e. Na o angei jin namel ahoi jin kakipah e na kum ijat nahi tam kum 25 kahi e chule na o ngei tah talent hi ipi lam dola manchah ding nati em. Pathen vahchoina lama manchah ding kati e chule nakhumin tulai tah a ati. Tulai tah a kakhumin chu ipi ham. Nakhumin chu atum di chu. Nakhumin. Chule nakhumin tulai tah a ati a koma koi a. Ban chu ipi ham chule. Tulai tah a ban chu. Ipi, tulai tah a ipi nabol ji hitam ti hi, cha kabol ji hon hi. Ji dinga itobang pasal nadei am. Ji kanei lou lai sa ti na. Le kaya poi. Gobem Kilong. Ngaisang nahi hon e, nangni video mama kavet nom pen e, hung machal jing hon u, najinu chu lasah them val in, najinu hoilai kho ho ham ti kan sei hon tai na, kakipah hon e. Chonpu Hang. Tin, ibang lasa them album hin thogu tei u, chule keyboard meh pa jong music studio hin hong tei tei. Henu happy family ti e. Ti chu atup ahin na. Pathen phat pha damna eipeh leu. Hin kibol thei ve ta. Them kasa hon vale sopi teni hung machal jing hon u kakipah hon e. Thank you. Lenthang Haokip kum ijat nakikah hon ham ati le ama 29 hi in kei 25 kahi e na. Chu nangin nakisap ta din. Lincha najinu hi nalheng them lheh e. Ji phatah nakimu jeh in kan kipapi e, nang hi koi phung ho nahi ham chule naloinu jong koi ho ham het nom aum e ati na. Kipa um in na, kei Kipgen ho kahin na. Kei Haokip. Ama Haokip. He. Ngamboi Haokip, ken vang ama album bou ka vet nom pen hi ti kipa um e. Kimi Vah Kipgen, U Lianchan na loinu chu la sah them ka sah vale. O jong ka ngai nom dan, anungah laiya chu gospel singer hi ham. Ana hi lou kha le nanga ahi phat le singer hi sah di na got a le hi ve tan na hung chal jing hon ati. Masanga chu official album khat na bol in na. Lamhoi Chong Haokip tin ga type na mu jing di hi. Bana chu, ka hin ngaisang lhon e, na jinu hi la sah jong athem in amel jong ahoi ji bro. Nagaland lang ho hin Manipur boina a ka pan la u hi lhinglel na sa em? Lhinglel ka sa dih poi na, hinge. Na pan nau ka he in na. Kan kipapi uve. Ipi le gam le nam a dingin nangho jong hung hapan jing uvin. Seilianlal Haokip na. What is your profession before being YouTuber ati. Na profession chu ipi ham ti before being YouTuber ati. Ka he he. Sei ti pen ka he he. Baite, Baite. Bro, na jinu amel ka vet dan hi hangsan di ham kiti a la sah ka ngai jou masangin amel chu lungset mel apudoh ati. Anao numei dang umlou hitam, la sa them hinam? La sa them jinu ana nei mi vangpha nahi e. Anao numei um tapoi bro. Na vang sil he. Ama bou numei hin na, anoiya pasal ni um e. Achaina pen hitai na, Rebecca Vaiphei, iti ana kichen hon tamo Chong na kho hilai ham o? March date 5 ni chu kichen hon hi in. Na kho hoilai ham o ati. Tua hi ahile, ka jinei na kho itile Mongbung ahi in. Ka jinei masanga chu Dikot len ahi e. Chan chu hitai, kichai ta. Hichan chu hitan na, question kidong chu atam lheh jingin. Chule tutua hi jana kan bol hon hin, tutua hi pung 11 lhago tan na. Imu so um tho tai. Ipi le, question chu tam hung kibang ngen ngen ahi in. Hijeh a chu, hung kibang ho chu kan donbut ji hon lou tan, ji chu sour jing di hitan na. Ina kihet them diu hin ipi le, na het nom jeh uva nin doh u hin. Keini jong chun donbut thei thei kan donbut hon hin, sei khel, donbut khel um jongle kihet them u tin ong. Ipi le, question in dong jouse, comment bol jouse chunga kipa thu kan sei lhon in na. Nang ipi sei nom na niam? Comment den bol ji diu, nin vetpi pi ji diu. Aban lang jongle, phat chom phat chom le Q&A hung kiti kit jongle, ipi ham na doh nom ti chu nan hin bol kit uvin lang na. Chule, ka donbutna hon a chu na, angei lou, ahilou le, mi ngaima thei ka seidoh hon jongle, nei ngaidam uvo. Hichu hin na, ipi le, tuni a dingin, hichan chun Q&A chu ana chai utin, aban le, aban lang le video la sahna hin ipi ipi hin, anom thei thei hung in bol kit diu hin na. Sei ta. Nge. Eina vetpi jing uvin ti kalval chu sei di kahet lou ding na kin. Ka kipah hon e aban le, aban jong neina vetpi jing uvo ti chu. Chaina dinga kan sei hon hitai e. Ai ong, oh, mangpha u te. Mangpha.